Bwskang Lok Sabha chongmari o Maharani Kirti Singh Debbarma no kwbang vote bai kwplai khlainani naharmung twi kami kami beralai tongo, kok pilai tongo Tipra Motha, YTF, TWF ni adong adong jora. 26 Asrambari Mayung Kwthwi kamini simi Doigoria kami jora aro logi rilaikha Tipra Mothani Khowai Political District Tridip Debbarma manjakha. 26 Asrambari Tipra Mothani Block Vice President Subal Debbarma, YTF ni Khowai District Secretary Rupok Debbarma, Salka Champa Awarni VC ni bwrwi nong ward ni adong jwk Suba Rani Debbarma, Agri Sub Standing Committee ni adong Sopon Debbarma tei joto Tipra Motha, YTF, TWF ni sengkrak sengkrakjwkrok. Dara, nok tini je mo hai kami kami beno tan bagwi mo berlaikha tini. Hambai, tini media person no, chwngno tabuk dibuk thing kiring o satung jora chwngno logi ri tongma bagwi norokno belai khe khakchangma hambai. Chwng tini kami kami tini takhuk bukhuk chwngno lama chwng himma karon khe obono je chwng saimano thanai wngkha chini Tipra Motha chwng 1800 chwng vote rwo Lok Sabha, tabuk Lok Sabha hwnkhe chwng khum bobaro vote rwnai. Tamni himale chwng saimano chini central government tei chini Tipra Motha government chwng tinta miliwi kaisa chukti khaijak chwng nukha. O chukti o chwng saimano soi dopha dabi abo chini central government chwngno rina hinwi sajak. O soi dopha dabi chwngno rina hinma bisingtwi chwng tini BJP bai chwng tini combine wngkha eba alliance wngkha. O kok sarno chwng pina boino tini kami kami ma thango, tei kaisa abono ma satai chwng tabuk chwng combine wngma pore chwng BJP ni khum bobaro chwng vote manai. Abo chwng saimano kaisa karon khe kaisa chwng jekuno alliance wngkha mane chini chukti tongnai ba dabi daba tongnai chini kok kha abono chini manthai je rinai chini je chini dophani hamkrai chwng rinai chwng abono chwng vote manai chini bubagra sajak je ritono rimanai chwng bonono bobaino chwng khanai hinwi abono chwng tabuk chini o manthai soktaino je soi dopha dabi chini land right, party, erpore chini political right rok je samani language abo jotono chwng soi dopha je dabi tongo abo manthai manna bagwi hinkhe chwng Delhi o ma thanai chini Delhi government no chwngno naphaidi sajak o manthai rokno chwng naina thangkhe chwng tini o khum bubar bisingtwi o chwng ma nainai. Aboni bagwi chwng khum bubar hinkhe chwng uansukmano tini kara kaisa lama eba yakhrai. Chwngno bo Delhi government chwngno sajak, chwngno written rwya khe norok obono naphaidi. Chwng tini naina thangkhe chwng tabuk kaisa malkhung eba twi ayang narwk khe chwng yakhrai nangnai. O lama hinkhe chini o khum bubar, o wngkhe chwng khum bubaro chwng vote ma rwnai hinwi chwng tini chini takhuk bukhuk chwngno chwng tini kok pirwi tongo. Chwngno hambai. Tini norok borok simi borok bwswk tini bai sal bwswk rok mo hai khe kok pilai kha. Sal bwswk bole tabuk bai chwng 5-6 din choli tongo chini o 26 Asrambari constituency o. Tini hinkhe chwng Purbo Champasora eba East Champasora VC ni 4 number ward obo Mayung Kwthwi hinjago Mayung Kwthwi hinphano obo hinkhe khe Duigoria kami. O kami o chwng tabuk door to door campaign chwng khlai tongo. Dara ni sinimung khe? Ani sinimung khe ang Tipra Motha Khowai Political District ni working president. Ani bumung Prithit Debbarma. Bai tamo bagwi je kami kami himwi mo hai kok pira nanglaikha? Chwng agi to Tipra Motha khaio, hwnkha khe da khai Tipra Motha khai phano BJP bai jug wngkha hwnkha khe bui bakha saimaya rok tongo hwnkhe chwng abono tabuk sukrumwi sana bagwi oi bolong bolong lama lama himwi ma tongo ta nok brum brum pocha khaina bagwi. Nungkhe bo agi to mane 1800 mari o vote mari nangkhe tabuk khai tam. Poddo bubar vote mari sini. Nungbo bo tini bo kami sini bo kami o tini thalainai. Mo Hatimara Digoria kami o mo khai tabuk. Chwng aro sokpai kha ta. Hambai bai. Tripura rajyo o BJP sorkar. Hingkai chwng tabuk naio, chwng joto uansugwi naikha chini Maharaj. Taklai tei se BJP government phainai India o. Hingkai joto nini Tripura rajyo o bibhinno state o rang thamani. Borom phai kendro hwnkhe phai. Bai kendro saka chwngno nongni joto manthai chwng rinai agreement soi bo khaikha. Agreement soi kha wngkhaya konwi chini hani odhikar, political odhikar, ba rangni somosya, nini bibhinno chini sanskritik Maharaj ni amalo joto chini mukumu hukumu tongmani abo joto kwmai thamai abo joto norokno kiphilwi rinai hinwi saka tabuk. Aboni daraino chwng mannani bagwi, chwng tamoni bagwi rajniti khai, saboni bagwi khai hinkhai public ni bagwi, desh ni bagwi, jon ni bagwi. Tai aboni bagwi chwng abono mannani bagwi chwng BJP o taklai vote mari. Chini kok khai abono ekdom shortcut. Hingkai chwng abo 6 mas pore abo joto implement wngnai. Aboni pore chini bwsa bwtwi, busuk bwsa joto kaham khe tongmani ulo. Aboni bagwino chwng taklai chwng BJP o vote rilainai. Maharaj ni dol. Ito Maharaj ni dol phano nok mano aikha Maharaj bando bando sao. Takhai chwng tam je photo swijak nok post tongmani le. Chwng photo tongmani abono kaham karon. Chini bubagra jokhon te ADC puja khe sai tongo. Je chwngno soi rwui, written rwui, je chini manthai sudrai rimani, chwng a party bai thanai. Je tabuk to 2 tarikh o March no nukna. Chini bubagra sai nang tongo bising twi khai, chwngno jagani power, rangni power, phanni, jotono, mane nini political power, chini basa rok hoite armo khaiwi, jotono nini chwng soi rwui kha. Chwngno tabuk ekmatro tamo, khumbo ar bising twi khai borok chwngno naphaidi sao. Naphaidi sai chwng to manai. Thana khe nwng gari khe gari, jodi gari kaya, jodi twi yang nang khe chwng yakhai phano ma thanai serba. Kintu a thana bagwi chwng kaisa lama nangnai le. A lama no chini o khumbo ba. Amo bagwi chwng tabuk phainai 26 tarikh o chini Maharaj tabuk je tongnai, 186 number chini Maharaj Pradyot ni bini bibi, soyong bibi Maharaj Kirti Singh Debbarma. Boro chwng Singh Debbarma. Mugli Singh ya bo. Mugli Singh ya ta. Jiten Chaudhary, Bagi Chaudhary hin, ta Debbarma hiya. Ha? Abo hai ta. Bo Maharaj Kirti Singh Debbarma. Abo hai ta. Abo chwng o khumbo baro vote dui, chwng chini manthai sakno chwng tak man hanai Delhi o. Amo bagwi chini lama hwnkhe o khumbo ba. Abo hai ta. Tei 26 tarikh o chwng o khumbo baro, chwng jara chini je muchungnai. Jesa party man khaidi, CPM Congress jemon khaidi, chwng to chwng party tamo khaiba, chwng bo ye sotrungna bagwi ble. Chini manthai sutai nana bagwi si. Tei chwngno naphaidi hinwi khumbo bar ri tokha. Chwng ma thanai bini o lama dino. Herba. Amo bagwi chwng 26 tarikh o chwng chini o khumbo ro vote dui, chini Maharaj no kwplai khai chwng chini manthai sutai nanani. Abono hasung kok. Bo jodi riya khe chwng to thao thaba kaisa jai khe chwng alada wng thangbai ta, chang. Wng thanai ta. Kok kha abono. Tamo to chwng bo ma thangnai ble. Chwngno naphaidi tokha chwng manani. Riya khe chwng thaba alada wng thangbai ta teisa. Kok kha abono. Tebo kok nani. Norok mo sorkar nok mana niji tango. Bwswk man 1 lakh 20, regani 20. Hoito ba regani mai phung mano. Town o bui manai rok bwswk man nok 3.5 lakh mano obo hai. Bo borok ang borok. Chwng cement pai nang bongro, rod pai nang bono gari bhara kwlangwi. Borok rel rod pai nang gari bhara nangya, cement pai rod gari bhara nangya. Ha? Chwng kaisa ulo chwng rang kom borok bisi. Tang abo hai ba. Abo manthai sutai chwng chini rangni power tei mana bagwino chwng tini o mari o vote rwi chwng manangnai. Norok nok nani 1 lakh 20, 1 lakh 40 tamo khaima maya. Mo je khaima se borok nok nije rang thakba, herba.